Zeleni krastavac. Roza maline. Zelena jabuka. Crvena rajčica. Žuti kukuruz. Naranđasta naranđa. Zeleno zvijezdasto voće. Crveni šipak. Žuta breskva. Crvena jagode. Zelena limeta. Crvene trešnje. Žuta banana. Plava šljiva. Žuti limun. Crvena jabuka. Žuta nektarina. Žuta mango. Žuta dunja. Smeđi kiwi. Bijeli kokos. Zelena lubenica. Naranđa tikva. Bravo, dijete! S tobom bili Dada, Mama, Kids!